Nining Acholi, welcome to Caka gi Leb Acholi. An Jacqueline Ikango Kot. Lawodong ba wa recording lakin tin watye recording on the line watye tin gi Langwa Joseph tye do cousin toa en tye i Kampala, Uganda kumcani. I'm gonna pass it over iri Langwa ki itwero introduce komi before acako penyi lok mogo about kono leb Acholi wala lok me tekwaro me Acholi. Ayelo pe an apwoyo gin akwak kang an atye nero ma mego an nyinga Langwa Joseph an atye uncle pa woru awoya mo alwongo do okay yeah Gabriel atye lamin kwara wan acel an apwoyo. Wapwoyo. So, kit ma wuneno kwede ni an atye a learning an dok alwongo ni cousin lakin en dok otito gine uncle pa wonwa. An bene pud acako pwonyo lok man me kine ni lok me tekwaro and then also kit me ngeyo relationship me family twa gini jo mogo ma pud gidong gang anongo ni angeyo bene ko. Wan nonge pwod anonga wan ki langoya. Langoya onongo atye confused angeca munu cousin twa mono alwongo ni Odora lakin en ko gine olanya po ka ingeyo langoya en wa omedo an i group chat pa jo pa gine ni pa joki pa jo gang twa ni yala ya I think inongo an gi kuca ko bange relationship twa ne. Olanya pol ene mono wan wakwano kwede i kilac acel en din manok ki bote ento wakwano i cukul i kilac acel wa kwede ya angeyo maber angeyo wa gangi weng wa lutino ma mega weng angeyo. Okay. So itye ki lutini tugi i Kampala kenyo? Lutini pere i No, Kampala? en tye i Palabekam. Tye ki lutini family bene tye i Palabekam. Okay. Okay. Bage gina olanya gi pud i jo ma pud anongo gin anonga cokcok-ki. Lakin I remember nongo yang watugo cal kacel a long time ago ma nongo watye pud i kit adongo kuca ni. En mere dong Wan anongo bene in gi yang line. yang ma dano lwanyo timo ni wan waringe kedwu wan watye obedo i kem i kit adongo i kem. Gang wa cok cok kwedwu wabedo kwedwu kacel wacamo gini kacel dano madongo en calo muzee Aua Aua gang burwa gang pien en lwongo wora do uncle anyeri kobedo kit ma odongo ni weng pe en an aye nongo atye do uncle ma megi ka gin mo keken ma nongo tye ma lube i kom Aua nyo kom ma mito wun wumito gin mo time i kom Aua en wubino burwa i dye gang ma lube ki tekwaro tye kwede wan atye lunero. Okay. Munu ber. It's good to know. At least ka wan bene wabibedo pe nongo lutini cwa wa ginge lok me tekwaro nyo just ginge family twa anga ka gitye i gang kuca. Gang gangi munu tye do kabedo ma guro families tye families ma nongo cal ma example man in eni kany itye ki itye ki lutino lutino megi ka calo tye i gang acweri lutino megi dong obedo ber kikoye wun ocweri lutino romo dwoko gang nen romo dwoko gang Ka calo aua ma kobbe aua nongo tye botwa i dye gang, lutino bene bino bot aua gibedo gang munu wan lwongo gi ni extended family neno ma. Eh. Okay, munu ber. Ah, lango ki itwero waco bota in mere nongo iwac ira nongo kite relationship ene nongo an nongo atwero remember wun ko. Wun wutye do grandson pa Ogana, Ogana bi wangeyo do ngama dit itwa di pa jok kuca. Ah, pien munu uncle pa dad tua. Itamo ni itwero remember kono lok mogo ma yang kono gine elders mogo owaco iri about gine pa jok wun wubino ki i Toro is there any way itwero cako explaining itwa ki leb Acholi mere Toro wutye do sub clan me gine me pa jok wucake kwija nining Gine wubino gio i tum man pien onongo wabedo ka lok ki dad tua lok me gine Luo migration nyo Acholi migration kit ma wubi settle kwede dong i dye pa jok. Ingeyo toro gibibino ka settle nining i dye pa jok i kare macon-ni? Wele bo wac gin ma story eni. Man eni tye ka mito ngeyo kit ma formation acolo forming kwede wel pa jok kit obino kwede pien gine tye iye aryo. Ka Kit ma pa imito niang ni wun kit ma bino kwede di pa jok. wan toro wabino kwede weko kwede watye kwede pa jok watye kumene wan wa a ki i tenge me bar Okay. wa a ki i tenge me bar ca i Lobonok Okay. Nino wa a kwica wa lubo tenge kulu ni kome wabino wacito wagony ka mo ma lulwongo ni Got Lela. Odongo twa nyinge Abunyang Awaka Rigo munu grand grandfathers gini gibedo kunu. Tye dano mukene kaka mukene ma nongo gibino gikato akata tenge me Uganda. Example calo Ayugi, Ayugi gikato woko tenge me Uganda. So ka gin nongo gidwogo adwoga. So i kare can dano mukene bene gitye i pa jok, jo mukene gitye dano bene gitye ka bino. So me tenge twa ni wan wacito wabedo i got ca ni gitye calamities mogo obedo time, two mogo yelo dano, lweny mogo ngeyo nek kare ca dwong. Jo moni kany gibino moni gineno marac nek bedo tye. So wan wagac poto kacel wabibedo gini ki Ayub ento dong Lweny ma obedo ka timme i kin Ayur ki kaka moni tye Madi. Pole wan lutino walwenyo, kwarowa ma gilwongo ya Abunyang ma gilwenyo. So oweko dong oweko dong wan ogak kwede toro. Yal dong ki dong pero obedo tye wan wan gire ticwa tye keco watye ki wangoyo got ingeyo got mo langone wai they call it blacksmith. Ooh. Okay. Yeah. Wakwanyo kidi ni waketo i wi ceng. Ka ngo, ko ngo en muno watido kwere twa. Muno wan lutet. Wow. Yeah. Oh, en dong ki dong lweny moko obedo tye ki kaka moko ni so en wan dong giywaya ki dong wabino waribe gini kacel. Ka dano ocako dak ki kula gibino gibedo i gine i ayaje. Okay. Onongo dong population tye dong ka nya bene dong. Eno eh. Dano dong tye ka timo intermarriage. Yeah. En mene kare ca ni mwakane dong pe aromo waco mwakane dong pien mwakane dong dwong. Yeah. Karwa dong dano bino tye awaci. Muno ero romo bedo i 19 i 19 30 38 kenyo 39. Dano dong a ki kwica ki ayaca gitye ka bino i loka tebe mani. I loka tebe pi pii pien onongo pii tye dano obino pi pii atebi. Ya. So muno eni kit ma acako kwede wacone boti kit ma wan toro wabino kwede watye ki ya. Lweny mogo ma yang obedo ka timme kin ba ma bajoko okonyo bogi ni oweko kobedo i tim moni ma lwongo ya olo lweny. Rwot aburu nyo bo en okwanyo miyo bot pajok. Torogi kono wek awanyo pajok oluwo doggola weng gilwenyo gini kacel. Ya. Lweny obedo matek pien ni kare ca-ni jo-ni bino gineko lutino bo, jo-ni gibino gineko lutino bo. En dong Rwot aburu oco ocwalo waraga dong lwongo pajok pajok ocit i kony. Pajok dong oa gicito bot jo bo. Lweny gilwenyo dano oto mapol ata. Dano oto mapol. Kara dong oloo loc dong ca onwogo gang rwot pajok dong owaco ni a jo man dong gin rwot aburi an dong kweri dano pe aromo to ni itima dong nining? Neno. Rwot aburi onongo okwanyo latin anyaka acel. Okwanyo anyaka acel oniyo mono me migi pa jok. Yala rwot twa gibedo piny, ludongo twa eni elders gibedo piny. Dako acel eni omiyo bot nga, nga mudong, nga muter. Gineno ki mono eri pe Ya, pien dano co ba to dwong. En dong oneno ki mono, ya, okwanyo, okwanyo tim moni dong ko omiyo tim mo lulwongo ni akan lulwongo ni aloo lweny okwanyo omiyo bot pajok. Yeah. Okay. So en Maber. aye onongo ba jok ma okungu kwede matek ma ineno wa i cawa ni pwod ba jok tye matek pien gitye giribe gin kacel. Yeah. Onongo amito penyo ni i doggola tu me Toro, wuyi gina doggola ne dwong i di Toro kuca wel wun weng wutye do doggola acel keken i di Toro kuca. Yala wunyome i kinwu wel wunyome ki kido sub clan mogo ni ko clan mo tye ma wunyome iye ko? Okay, yange wan toro wan onyome ko ki kinwa ken wan onyome ko jone gin aryo keken kwa lutinone gin aryo mo iwinyo ya toro ni ginyige gin aryo keken gidwong ko en muzee twani mo lumuo ya awarigo gi abunyang gin aryo odong aryo en ero en man cal ja gin gi gin gi gin gi okeny kwa Iniang Okay. wa. Yeah, just an example mm. Meno mere. Okay. Wan wanyome kore kinwa kenwa kene onyome pe. Eno ka dogora moko ni aromo kwanye patanga kono kwanyo kono ene kare ca onongo wan watye ki ywaya gini kacel. Onongo ni ywaya onongo tye dogola abiro ni wanongo ni wan ka wamiye jok mo ginene joke tidi pien wel twa nok. Okay. Eno eh. So wer wele tidi. Oweko dong wan wabi a ki kom ywaya wa wabedo kenwa. Eno. Yala gin mene kany mene ginyomo wan, eno wan pe wanyomo gin weko dong nyom nongo ocake. Eno wan wa cawa ni wan waromo nyomo nywaa bene lakin wan atye kenwa nywaa bene romo nyomo doggola mogo romo nyomo wan. Eno Okay. wan kenwa kenwa pe wanyome. Wunyome? Pe wanyome. Wow. Yeah. Lakin wunok in numbers, wunok. That Wudwong was ko. that was lakin obedo wadwong. Okay. Itamo ni wel tu tye kany wudwong population tu i Pajok, wel kono South Sudan. Wutye ka mapat pat gin wudwong i Uganda. Sorry, awuyela manok wa. Awana. Oh, sorry. Okay. Wudwong. Ah, wan watye ka dwong-no. Wan watye inge lweny lweny oketo dano oko ni mwony twal me gang oketo dano dano oketo cito dano tye keni keni. Eno. Eh, pole dong ah, gitye ma tye Juba tye, ma tye Bajok tye, ma tye eh, gana eh, Biale tye, me Biale tye na like ah, ngat acel bene keken. Eno. Dok en dire tye palabeg. I ka me palabeg. Yeah. Okay. Ya lagi tori bene tye. Okay. And Ya wucok ki laka jo me ba. No, kober wan nongo watye weng lulwongo nongo pa jog ya. Oh, okay. Eh, ka gima tye ka cal lutino pa Uya cal man in eno ni an pe aromo nyomo in. Iniang wa? An pe aromo kwanyo in onyo pe akwanyo lamego peri mogo ni pe aromo kwanyogi. Ento ki i doggola me batanga mukene waromo kwanyogi mapol ata. Yeah. Okay. Ah, so leb dong, leb acholi. Itamo ni leb acholi, in mere onywalo in i pa jok ko gwoko in e kemo e wele. Ah, amito neno ka leb acholi obedo ka loke, itamo ni leb acholi loke. An atye ka loko leb pa jok kikome, mo ma loke peke. Ada An atye Ayeni ka leb loko acholi leb, bi kem bolo, ikem kuja bolo, jo bolo ni leb tua. Ina iwinyo wa? An atye ka loko leb wa wa gang leb pa jok kikome. Okay. Leb pa pa loke peke pien wan pa jok wa wa a wa gore wan pa jok wa bedo pa jok leb gang do pa jok en ya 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 ken. Ya Man mu bedo wa wa mu bedo outside of the camp eh. Cal kom cani tye i Kampala ni. Wubedo ka interact ki Acholi mogo me Uganda before. Yala itamo ni ngo ma tye different between Acholi me Uganda ki Acholi ma wan ma wabino ki pa Acholi joge? me Uganda leb ma opoko dano. Okay, wek acak ki Acholi me South Sudan lebe opoko dano. But right South Sudan tye doggola abiro. Lebe gin weng tye papat. Neno. Watye ki Omeo, watye ki Agoro, Watye ki Palwa, watye ki Magwi, watye ki Panyakwara, eh? Watye ki Obogo. Eh. So, i kin doggola eni, lebbe weng opokke keni keni. Ka ingana wa cal wan pa jok waloko, nongo gin giniango ki wan ni man en latin pa jok. Pien tye ki lwongo, lwongo mo ma lwongo kwede. But cal wan pa jok owa owa ya. Eh, owa An awaco ya. ni wa ya Yani ko. An awaco ni an awaco awani. en Awaco ni wani. no, en atye awaco bote difference dong ya. Difference dong. And though I'm saying that thing, I'm Eh. trying to figure out why an alok kumunuko. No, I'm not saying like that. I'm just giving the difference. The way people pronounce molo lwongo jami, lwongo jami apoka apoka na. Oh, okay. Okay, now ene calo business eh, lwongo twa mogo weng tye maber. Obino side me Uganda. Side me Uganda, ka in ka in pe imito gin mo, ikwero gin mo. Eh, waromo wan akwero. Oh, aromo wan akwero. Lakin itenge me Uganda kany giwaco ni adegi. Dok acholi? Eh, leb acholi adegi. Muno tenge me Uganda kany. Lakin burwa akwero. Leb acholi Sudan akwero. Yeah. Yeah. Adegi dok. Acholi ne pat yake. Eh, gin Uganda kany giwaco ni adegi. Adegi mean I don't want. Yeah. Lebe dong ya. Okay, makes sense. Then, wan cal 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 man itwero South Sudan, it is mine ko. Walwongo waco ni ipara. Ipara eh yala tenge me Uganda kany giwaco ni mamega. Iniang wa. Okay. Eh. Okay. Actually Sudan waco ni ipara, it is mine. Lakin actually Uganda wa Mani mamega. mega. Mamega. Man warubo gin ata bes ko Yala cause actually wadongo me warube. South Sudan who like wa who Warubo lepe marac gini. Ko itamo ni lebo rube ko between Acholi mi gangi Acholi mi Uganda. Orube. Ang'o? Connection peri rach. Hello? Looks like connection peri rach. Bye Ah, I lost him. Connection rach. Kanya ka joining. So kit manen kere so far. Toro bene ki bino ki ba chal jo jo patanga at least line to. Oh, there he goes. Yalla. Langoya. Itwero winyan? Nitie on mute. Itwero winyan? Miri unmute. Ate winyo, ate winyo no. Ah, ate winyo ne dong. No, network para bene kwa jumping oh. Ah, aneno. Ah, an atye penyo kwai. Itamo ni leb actually dong orube ko gina between one moko ma wabino ki pa jok gi moko ma tye i Uganda ni. I kare moko itamo ni actually en kadi mi gang mi South Sudan. Leb tuge orube ko man i kare moko wawaco term moko mi actually mi Uganda. Cal kono ni mega mega ni. Wawaco dong ni ipara ko pole. An bene atwero i kare moko awaco ni mega munu mega ni. Awaco dong ni ipara ko. So itamo ni ineno area a lot where gina ne No, gina tye a mix dialect tye a mix between jo mi South Sudan ki jo mi Uganda. Pien wabedo i Uganda kare malac. Gene lube bene kin ma lube kin ba kakane owoto kwede. Example man ka cal dano tye i Palabek kuca ba Palabek camp. Pole kan kan weng mono lutino pa jo keken. Mm. Po kaka moni ma obino kwen wa lwa ni po obino wang ma wa ototen leb ma Kenya wang opwonyo lwongo leb ma pa jok neno eh. Okay. Gin Mm. like example gamane tye America kwica loko lebe weng mono keken so in meno Mm. nongo ingeyo mono wang ipwonyo leb ca ni ingeyo. Yeah. Okay. Yeah, lube ka ma population ne tye madwong. Example cal man i Biala kany, Biala kany i kem kenyo, inongo lutino pa jok, lutino Acholi tye, lakin lebe dong giloko, giloko leb pa jok, pien kenyo pa jok dong weko yang nongo tye con. Wow. Yeah. Okay, because gitye i community acel kodi. Community ne tye type meno dong Acholi magang, gin weng gitye Acholi magang, to girubi ki Acholi me Uganda. So environment ne pudi the same. Yes. Okay, makes sense. To malo tye pwonyo Acholi gang kwan kuja, irwu gine kuja. I camp wala kono i Kampala kuja, Acholi tye do gine curriculum. Do pwonyo. I school, i curriculum pwod waneno en dano gi raising emotion ne me chako pwonyo Acholi. Pien Acholi pe lupwonyo, pe i school, pwonyo ki gang. Okay. Not bad. Man kono before cha gine angole itye ki adada mo ma itwero remember nywelo kit otugu ngo ma yang watugu ma onongo watino nyo adada story mo tye ma onongo yang wa gine lo waco bot wa nyo in iwaco wa joking around kono wabedo i wang mac kono ngo ngo tugo ata ata ngo ma itwero sharing kedwa so I can try to remember kare mogo ma yang watimo wele kono adada man ma yang wawinyo gin mo tye ma itwero share. Adada mo lokoro ni wai, lokoro dano wai. Winyo wai. Cal man wa apwa gin gi jibi. Apwa gin gi jibi. Gimako loro. Muno mere just agibi mere wiye wiye. Onyo calo calo bene. Nyo weko mi cal Ke cal gine mere dwong kono mere cako dodo wala cak wer dong ya. En wer bene ori dong tutwal dong pe dong ma wamaro wer pien nge dong idit dong wer mukene moro owilo oko dong. Eno wai. So inongo ga mogo ko waco ni cal pit pit te oryang. Wun igamo ningo? Tit tit te oryang? Eh, ingeyo gamo ne. Angeyo Wun ko. otiro Iwaco ni tiro nga? Iwaco ni tiro titi? Ya pit pit te oryang. Wun ero Ogamo lwongo ya ningo? coach. Eh, ko wa coach in igamo ya Iwan i lit. lead. Eh, ka dong apenyo pit pit te oryang. Igamo Angeyo ne. ko. Iwaco te Wun oryang. ogamo ya lebira. Lebira. Libira doga? Ah. Ya, so yala ngo story ngo mitwero sharing Ka kidwa. do ka ka wa ka penyo ka wa coach in igamo ya lit. Ka ka chung i wi alwok wok. Niya. Amuno tyen le gamo ningo. Muno ero lwajo ni aboro. Niya ngo. Muno ere muno ere coach bolo lok wek inge ngo ma tye ka time. Yeah. Acung i wiye alwongo gwok. Muno wane gamo ni nga aboro yani tye ka tunyone kwa. Eh, iniang we. Okay. Yeah. Okay. Yala omego tuni. Name joni weng oroma gi I just remember Oroma for some reason. I remember nyinge. Lakin mogo ni atwero remember kono. Gin weng podi gitye kenyo. Wan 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 wadwong lutino pa Uganda wadwong ento pe ngengo wan wan Uganda ka pere ni en woro en okot. Ya oroma tye oroma tye Juba oryem adiri oryem tye tye palabek lapwony ngat mo keken ngeyo. Wan weng ngeyo dong ki wan acel i gang langwa ki gang langwa Uganda ngat mo keken ngeyo. Gang oryem lapwony ngat mo keken ngeyo. Ki cito palabek wan amito oryem oryem lapwony gang oryem lapwony otere ryem aye. Okay. Okay, so I've just found an gina min wulala. En kikome ingeo dong no tyeko weng. Ah, adie gi magi pud gia wacho ni ira gi otieno ni. Eh, Ni min wulala. eh. I remember her. Lakin dong kimi remember wun ang'eyo jomoko onongo tye nying gi oroma gi nga nga lo tye palala. Adie ngeo So, weng, adie ngeo. To an no ka hmm? dong angeo angeo ili ki latengi kon rong. Lutino Oh, tyel ta ta gi ja gi in gi ere ma- tata gi. mm, wun wugak kuja in the community, so we try to remember one. One ma wa a gi kuja wiwa wil oko completely. Watamo ni bene wabinongo wun ko wil wayenyo wun bene ko kwai. Gani weng nongo ruja ko gi wiwa. So Ah, what try to yange remember ko. yange ka ma ocito ni convocation onongo pe. Yawa wan watye wan watye i family acel ki ruk acel. Ada Ento. tu botwa. Cito ni convocation obedo pe. Ya wa en ma nongo i kare ma ua dong odwogo pien onongo gene a lyel alyela ya Lawrence ki ki Adere muno jo ma gang botwa di gang. Gang botwa di gang gin mo keken atye i otwa anongo gin gitye namba acel. Kono ayub tye kono ngo tye ka kono lungwa kono tye i tenge batanga gini en gilwongo en one family ne. Yeah. Okay. Yeah, Man kar mono gang apenyin gin mo man mi pwony ba? Okay. Inge waco kala weng gi leb Acholi itwero itwero share keda like kala gini gi leb Acholi angeyo ko angeyo alum alum gi kwar gi col mukene dong angeyo ko kala gini tye ingeyo waco ne gini gi leb Acholi? Tye lose connection do. Connection peri tye gina langoya. Tye lose connection. Hello. Nining Jao. Hello. Connection Network bad. ato network yelo. Okay. Odong 7 minutes. Dong awan ki twero pwonyo wan kala gini mi leb Acholi, gi leb Acholi I mean. An angeyo kala weng ko angeyo kwar gi alum alum gi col gi. Kala mogo itwero itwero gine pwonyan ki leb Acholi. Kalo ngo? Kalo kala moko lungo ye yul yin kala ne ko ngo. En kala gini mi rainbow gini ni do. Itamo ngo? Kwar, Oh, kene pe ye. purple. Ha? Nying mo ke. Tye kala Wape mo ki kene nying nying mukene. eh en ma col en mono black. En ma kwar ne mono red. En alum alum en mono green. Yala tye gina mono aryo. Yellow bene nyinge tye. Ene yellow nyinge tye. Like five colors. Actually, tye ki five colors keken. Akel moko ni dong ye. Wape kede. Okay. Tye ki information mo mitwero share kedwa. Anongo apenyo questions mogo mere. Thank you for that. Gimo tye mitwero share kedwa before we get off the line. Adong 5 minutes. Gimo ma mit story mo mitwero remember about one as kids maybe. Nyo story pa apoya or story pa nga mo gimo tye mitwero share kedwa before I get line. Okay, ena na ka cal apwoyo gin go culi story eno ni mo waco ni waco ni ka lorem gicito i poto ka pur oculi opuro pere maber then oculi pero pito ngo ngo bene ocek apwoyo dong bino mo kwanyo ngo ba gene oculi cito kede cito camo kwanyo ngo ma pud cito camo. Ci dong ocwele cwero bot apwo ni jal anto ngat moni to jwi kwalo cam pare. Ngat moni jwi kwalo cam pare. Apwo dong oryek nge en owaco ni ah mono ngat ma lakwo dong mono ngat marac mito ka onongo mito oneka aneka. Mono ngat ma kome bot bot mo ma pe lare. Kono en acamo ba en ma kwalo pa lawade ni. Ci pee dong omwodo oko bongo bongo tye. Ci dong oculo wan ayelo pe. Kit in dong itye ni balo kor. Ocito ci ciko ociko dong ngat lakwo ni. Onongo ka mo maber ocito otolo iye en dong kor oito i lak yat malo. Kor dong lakwo ni. Apwo dong obino kor gutyeno eni. Inge otyeno lulwongo ya rii rii in anga? So obino dong bebe dong kong ocito i gang wa gene kuca otemo lwongo luwote ee jal luwote luwote tye mono jal ee atye amoto kare man tye acito akwalo kwo tye acito akwalo poto pa lawada onongo ngat agamo pe ololo nyire pe kare man nyire tye i wi yat bene ogam dwane ba ocito mere kong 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 oneno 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 ngat ope ocako putu ngo pa nyiri putu ngo nyiri rye nene munu bolo tol ki i wi yat i kom apwo bake apwo otero apwo yal in kare man ikwo wabedo kede maber kare man in dong lanek in itye ka timo gin marac i koma dogi eni kare man ikwalo ajwi kun larema so munu eni ni pwony ma tye ni ngo ni tye dano mogo mubedo kede maber ento gin ma gimito in iniang wa dano ma in maber gin ma gitimo jami marac i kom in muno eni tye dong muno tye dong caro lok pien ododo lokodo dano muno eni waco ni ngat moni kome bot ye tic kor mere kam ga pa lawade muno me lokodo dano lokodo ngat kome bot Ono ber, it's funny. Ododo watye ni weng muno tye lupwony lulok i kom dano. Okay, tye lesson mi gine. Mi pwonyo dano. Tye lesson. En ki mere ododo muno tye lesson. Okay, dong atamo ni dong wagi kany ca dong oromo. Apwoyo in Langoya for joining me share information muno keda. Muno atye apwony. From time to time maybe ki nongo information mukene mito share keda ki tamo ni an atwero pwonyo ne gi ye wele lotini twero pwonyo gi ye youth mogo bene ma gidongo kany wala gidongo abroad gingeyo information ne ko gitwero neno ne gi learn gi ye. Nyo jo tua mogo madongo bene ludongo mogo ma wayang bo gidok gang gingeyo ga mogo ko nyo wigi owil kede oko calo an ni so gitwero learning gi kany gi platform eni. I try to have guests get Julie at Julie community wek gi join any Zoom kany ka akelo i platform pa Ah, ineno? Facebook Ah, Yeah. okay. Ineno gima gima tye ka ka in iromo interacting gi dano, iromo engaging gi dano, nyo cal community cal ka jok kuca itye kono kacoka mo tye gi majok icito iye participating kono myel tye en ingeyo myel ko myero ipwony myel i kin dano muno eri tye ka ngo tye ka learning ga mukene ci dong ka dong ngat moni bedo oko cen bedo oko pe dong participating i kin dano pe romo ngeyo gin mo keken ka dong odwog diki gang ka dong odwogo gang pien nongo ngeyo mukene pien ka gang dong kon leb eni loko leb munu ngat mito lok munu Okay, thank Leb you Arab for the loko message. leb Arab ngat leb Arab loko leb en gang keken. Okay, apwoyo ba. Ka Ca dong ka ongol. mukene tye ma gimito ngeyo ga mukene then iketo gi bene wek gibed gin kacel ka peny mo tye ma gipenyo gigamo ma lugamo botgi ma ma an angeyo ni agamo botgi. Okay, I will do that eventually. Apwoyo matek. Have a good night. We'll look on the other line. Okay? Thank you. I'm not Have a good night or a good day. Okay, bye.